Bu eklentiyle sahnenizin atmosferini bir üst seviye taşıyın. Üstelik tamamen ücretsiz. getsoundly.com'a girin. Tools sekmesinden Placeit eklentisini indirin ve kurun. Kurulum sonrası Premiere'de FX paneline sağ tıklayın ve Manage Audio Plugins seçeneğini açın. Buradan eklentiyi taratın ve aktif edin. Placeit seslerinizi özelleştirmeniz için 3 parametre sunuyor. Speaker, sesin hoparlör, kulaklık, radyo, megafon gibi farklı cihazlardan geliyormuş gibi duyulmasını sağlar. Space, sesin odada, dışarıda veya farklı mekanlarda olduğunu hissettirir. Wall, sesin bir duvar veya bariyer arkasından geliyormuş gibi algılanmasını sağlar. Daha fazla ipucu için beğen ve takip et.